Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tiyeni Ambuye mwana wanga asanafe. Ndani mwa ife alibe chompempha Mulungu? Ndani mwa ife alibe misozi? Ndani mwa ife akufuna china chake chisachitike m'moyo mwake? Lero Ambuye akutipempha kuti timkhulupirire, tizamitse chikhulupiriro chathu. N'chifukwa yake mawu athu oyamba atsindike kuti chauta akulenga thambo latsopano, chauta akulenga dziko latsopano. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lolemba ndipo ndi tsiku la 23 pa ulendo wathu wopita ku Pasaka. Ndekuti pa masiku 40 paja tatsala ndi masiku 17. Kwakukulu ndi kumene tachoka. Inu mwasintha bwanji? Ine ndafundula bwanji? Ndipo tikudziona kuti tikukonzekera Pasaka. Lero ndi Lolemba la Mulungu wachinayi pa 16 March chaka cha 2026. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya. Tili mutu wa 65 ndi ma 17 kulekeza 21. Ndikulenga thambo latsopano ndi dziko lapansi latsopano. Tikudzimva kuti chauta akutilenganso mwatsopano. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Marvelous Kamphekete kuchokera ku Dzundu Catholic Church St. Kizito Lisungwi Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Salimo yathu ya tsiku la lero ndi salimo namba 30. Mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera. Tili mutu wa 4 ndi mea 43 kulekeza 54. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Natenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta akunena kuti ndikulenga thambo la mwamba latsopano ndi dziko lapansi latsopano. Zakale sadzazikumbukiranso, zidzayiwalika kotheratu. Koma inu mukhale osangalala ndi okondwa mpaka muyaya, chifukwa cha zimene ndidzalenga. Ndidzalengadi Yerusalemu watsopano wodzaza ndi chimwemwe, ndipo anthu ake adzakhala okondwa. Mwini wakene ndidzakhala wokondwa kwambiri chifukwa cha Yerusalemu. Kumeneko sikudzamvekanso kulira kapena kudandaula. Ana sadzafanso ali yakhanda, ndipo nkhalamba zonse zidzakwaniritsa zaka zawo zonse. Adzaonekadi ngati anyamata. Kufa zisanakwane zaka 100 kusonyeza kutembereredwa. Anthu adzamanga nyumba kukhalamo. Adzadzala mipesa ndipo adzadyerera zipatso zake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Salimo namba 30 ndipo chilimbi chake tikuti ndidzakutamandani inu chauta pakuti mwanditulutsa m'dzenje la imfa. Ndidzakutamandani inu chauta pakuti mwanditulutsa m'dzenje la imfa. Simudalole kuti adani anga akondwere poona kuti ndikuvutika. Imbani nyimbo zotamanda chauta. Anthu ake oyera mtima mumthokoze chifukwa cha dzina lake loyera. Mkwiyo wake ndi wa kanthawi chabe, kukoma mtima kwake nkwa moyo wonse. Misozi ingachezere kugwa, mmawa kumabwera chimwemwe chokhachokha. Ndidzakutamandani inu chauta pakuti mwanditulutsa m'dzenje la imfa. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga pabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Atapita masiku awiriwo, Yesu adachoka napita ku Galileya.
Mwini wakeyo anali atanena kuti mneneri anthu akwawo samchitira ulemu. Komabe pamene adafika ku Galileya, Agalileya adamlandira, popeza kuti ena akewo nawonso adapita ku Yerusalemu ku chikondwerero cha Pasaka, ndipo adaona zonse zimene Yesu adachita pa chikondwererocho. Yesu adapitanso ku mudzi wa Kana ku Galileya, kumene iye adasandutsa madzi vinyo kuja. Panali nduna ina ya mfumu imene mwana wake ankadwala ku Kaperenawo. Pamene adamva kuti Yesu afika ku Galileya kuchokera ku Yudeya, anadza kwa iye nampempha kuti apite naye ku Kaperenawo kuti akachiritse mwana wake amene anali pafupi kufa. Yesu adamuwuza kuti, mukapanda kuona zizindikiro zozizwitsa simukhulupirirayi. Ndunayo idati, ndapota nanu Ambuye, tiyeni mwachangu mwana wanga asadafe. Yesu adamuwuza kuti, pitani, mwana wanu wachira. Munthuyo adakhulupiriradi mawu a Yesuwo ndipo adapita kwawo. Panjira adakumana ndi antchito ake, ndipo adawawuza kuti mwana wanu wachira. Adawafunsa za nthawi imene adachira mwanayo. Iwo nkunena kuti malungo ake amleka dzulo nthawi ya 1 koloko masana. Bamboyo adazindikira kuti inali nthawi yomwe Yesu adawawuza kuti mwana wanu wachira. Tsono iye adakhulupirira ndi onse ambanja mwake. Ichi chinali chizindikiro chachiwiri chimene Yesu adaonetsa ku Galileya kuchokera ku Yudeya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mkatikati mwa mavuto awo, Aisraeli anali akulakalaka atamva mawu achilimbikitso. Anali akulakalaka zinthu zakale zokoma zija zitabwereranso. Anali akulakalaka dziko la mkaka ndi uchi limene adakhazikikamo atalionanso. Uku ndikulakalaka kwa inu ndi ine amene timafuna zinthu zina zake. Ndikukhulupirira kuti wina aliyense mwa ife ali ndi kanyengo kena kake mmoyo mwake kamene zinthu zina zake zinkaenda bwino. Ubale unkaenda bwino, banja linkaenda bwino, utumiki unkaenda bwino. Ngati tilibe ndi nyengo imodzi yomwe mmoyo mwathu imene sitingathe kuloza kuti ine chibadwire, palibe nthawi ina yake ndamwemwetera, palibe nthawi ina yake tidafunitsitsa kuti ndizingokhala pa phiri paja. Tisayiwale posachedwa apa Ambuye anatitengera pa phiri. Paja Petro amanena kuti zili bwino kuti Ambuye tili pano. So tikunena kuti wina aliyense amafuna kanyengo kamene kandi kuntchito kandi mutumiki kandi mbanja kazipitirira. Aisraeli nyengo ngati imene anali kuyilakalaka. Anali kulakalaka atamva mawu achilimbikitso kuti masiku amakedzana abwerere. Lero kudzera mwa mneneri Yesaya, Ambuye chakuti akualimbitsa mtima, akuathunzitsa, akuti ndikulenga thambo la mmwamba latsopano ndi dziko lapansi latsopano. Zakale zonse sadzazikumbukiranso, zidzayiwalika kotheratu. I'm creating a new world. I'm creating a new heaven. Nyengo ya Lenti ndi nyengo imene Mulungu akutilenganso mwatsopano. Koma pamene akutilenga mwatsopano, tili ndi udindo, tili ndi ntchito, tili ndi mbali yathu yoti tichite. We must cooperate. Tikuyenera ndithu tigwirane naye mkono chauta titati tibwerekere chichewa chimenecho. Pamene Ambuye akutikodola kuti ndikukhululukirani, ndikulenganso ni mwatsopano, ndikupatsanso mtendere wa mu mtima, akufuna ife tichite mbali yathu. Thambo latsopano ndi watsopano kukhala moyo mene Mulungu umankondweretsa. Ndiye kukhala moyo okhululukira anzathu. Ndiye kukhala ngodya zija za Lenti zimene mpingo watipatsa. Kuonjezera mapemphero kuti tiyandikane ndi Mulungu umene ndi mtendere wathu, kuchitira anzathu zabwino. Paja pa chiweruzo adzanena kuti ndidali ndi njala, ndidalowa maliseche, ndidali ndende, inu ndinkadwala simudzandiyendera. Ife pamene tipanga cooperate kutengako gawo mu zinthu zimenezi ndi mtima woona, ndiye kuti tikuvomereza kuti Ambuye khazikitsani lengansoni thambo latsopanoli. Mawu athu amuthenga wabwino tikumva Ambuye Yesu ayamba nkunena kuti patapita masiku awiri tisayiwalira Mulungu lachitatu lija, Sabata iyo, pamene Ambuye Yesu anali pa chitsime cha Yakobo komwe kusayika pachicha wamati Sikari, ndi adakumana ndi mzimayi wina.
kumene kuja atacheza naye bwinobwino, mzimayi amene anali ndi mantha, anali ndi nkhawa, amene anadzambatuka ndi kubwerera ukauza anthu ndakumana naye Mesiya ndamudziwa. Ndipo akuti anthu ambiri adatuluka mmudzi kukakumana ndi Yesu chifukwa cha umboni wa mayi uja. Kodi zimene ndikuchita mnyengo ino ya Lenti zikuthandiza ena kuti akumane ndi Yesu? Nkhani yathu si imeneyo. Ndi akuti anthu aja adampempha Ambuye kuti akhale nayeobe kumudzi wa asikali umenewo. Ndi Ambuye Yesu akuti patapita masiku awiri, ngakhale anthu anali kukhamukira kwa iye, patapita masiku awiri Ambuye Yesu adapitiriza ulendo wawo. Munyengo ya Lenti ndi nyengo yopitiriza ulendo. Inde nthawi zina pamakhala kuti pamene tayima ndi pabwino, nyengo ya Lenti ndi nyengo yopitiriza ulendo. Pamakhala kuti pamene tayima mwina talephera, tagwa, tachimwa, tadzipaka matope, nyengo ya Lenti ndi nyengo yopitiriza ulendo. Ambuye sanachimwe koma anadziwa mission yawo ndi yayikulu. He kept on moving. Ino ndine tiziyenda moyo, tizipita chitsogolo. Nde mkatikati mwa kuyenda mwawo akukafika kuja adachita chizindikiro choyamba chozizwitsa, kusandutsa madzi kuti akhale vinyo. Kumene kwakuti akukumana ndi munthu wina amene akumdandaulira kuti mwana wanga watsala pang'ono kufa. A prayer of desperation. Ambuye Yesu lero afuna ationetse kuti tikamdandaulira, tikamgwadira, ndithudi pangatalike, pangafupike, amayankha. Vuto la inu ndi ine ndilonena kuti chifukwa cha misozi, chifukwa cha machimo, chifukwa cha kunyada, chifukwa chosalizindikira liwu lake, timavutika kuti timvetse kuti Mulungu adayankha. Kapena nthawi zina timafuna ayankhe monga mmene ife tikufunira. Mwachitsanzo, bambo uyu anapanga insist, nduna iyi inapanga insist, inalimbikira, tiyeni kunyumba Ambuye mwana wanga asanafe. Tanganizirani bwana amene akudandaula choncho. Koma taonani mmene Ambuye akuyankhira. Akuti chifukwa cha chikhulupiriro chanu pitani mwana wanu wachira. Sakunena kuti mwana wanu sindithandiza, koma Ambuye Yesu in other words akunena kuti sikuti ndikavutika nkukafika ku nyumba kwanu yayi. Koma chifukwa kuti ndaona chikhulupiriro chanu, mwana wanu achira. Akumuchiritsa mwanayo osati mmene bambo amafunira, koma pemphero lake likuyankhidwa. Ambuye amayankha osati monga mmene ino ndine tikufunira. Paphiri paja sabata yachiwiri Ambuye chauta adanena kuti muzimvera mwana wangayo, ndipo Ambuye Yesu adasinthika m'maonekedwe. Ndikunena kuti nkutheka chauta watisintha kale nyengo zathu, wayankha kale, watiuza kale kuti khalani pasi, watiuza kale kuti pitani ku nyumba. Koma chifukwa chonena kuti liwu lake sitinalivetsetse, liwu lake sitinalizindikire, chifukwa chonena kuti sitinayambe kuyenda naye, chifukwa chonena kuti sitinayambe kukhala ndi nthawi yoti ife tikayankhula, tikayimbayimba, tikaliralira, tinenenso kuti Ambuye yankhulani, mtumiki wanu ndili kumva. Mukumbukira langizo limene adapereka Eli kwa Samueli. Atakakuyitananso kanene kuti yankhulani Ambuye ndili kumva. Kodi mukadzuka mamawa, kodi ndikadzuka mmamawa ndimatha kunena kuti yankhulani Ambuye ndili kumva? Kodi ndisanagone ndimatha kunena kuti yankhulani Ambuye ndili kumva? Kodi ndisanayambe ulendo ndimatha kunena kuti yankhulani Ambuye ndili kumva? Pitani ku nyumba mwana wanu akhala bwino. Ambuye Yesu sananene kuti tiyeni ku nyumba konko ayi. Lero tikunena kuti Ambuye Yesu akufuna tizamitse chikhulupiriro chathu, ndipo tiziona mzochitika zathu za tsiku ndi tsiku kuti Ambuye akuyankha bwanji, Ambuye adayankha bwanji, Ambuye akundipanga direct motani. Potsirizira tikuona kuti bambo uyu atakumana ndi anthu amene akuchitira umboni kuti mwana wanu wachira, iye atakhulupirira, sanayimire pompoyi. Akuti adakhulupirira ndi onse ambanja lake. Mulungu akatichitira zazikulu, Mulungu amatichitira zazikulu, Mulungu adzatichitira zazikulu. Kodi timatha kupanga transfer zaulere zimene talandira, madalitso amene talandira, kuthokoza kumene talandira, nkupangitsanso ena kuti akhulupirire kuti Mulungu alipo? Ena Mulungu adatiwombola pa ngozi zosiyana-siyana, pa maskando osiyana-siyana, pa zochititsa manyazi zosiyana-siyana, adatipatsa maudindo nthawi imene sitimayembekeza mnyengo zosiyana-siyana. Kodi tapangitsa ena kukhulupirira Mulungu? Zimatheka mmalo mopangitsa ena kuti akhulupirire Mulungu pa zimene andichitira, ndi timapangitsa anthu ena kuti ataye mtima. Madalitso amene talandira nkuyamba kuzuzira nawo anzathu, ndi kumabwereza mawu amene tikumasinkhasinkha m'mala Mulungu anyengo ino ya Lenti. Mukumbukira Petro ndi azinzake
atafika pa phiri paja pamene adawachotsa pasi pa phiri kuti akaone ulemerero wa Mulungu ndi cholinga choti akalimbitse mtima anzawo. Iwo amafuna azikhalabe pa phiri pompaja m'malo moti atsike ndi kukalimbitsa mtima anzawo. Nde ndikutero kuti umenewo ndi moyo wambiri mwa ife. Mulungu akatichitira zazikulu, akatilawitsa ulemerero wake, m'malo mowapangitsa ena kuti akhulupirire, timafuna tizikhala pa phiri pompaja. Bambo uyu sadatero, ndunayi sidatero. Itazindikira kuti mwana wake wachiritsidwa, akuti adapangitsa onse a m'nyumba mwake kuti akhulupirire chauta. Lero tikumpempha Mulungu kuti Ambuye tiyeni kunyumba mwana wathu asanafe. Mwana wathu ameneyo atokhala matenda athu. Mwana wathu ameneyo itokhala njala imene kutizuza, kutokhala kusowa mtendere kumene tili nako. Tentimvetsere liwu la chauta limene nthawi zonse limakhala likuyankha zosowa zathu, koma osati mmene ife kapena mmene inu kapena mmene ine ndikufunira. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Thank you.